27 шықәса раԥхьа еиҿкаан аҳәынҭқарратә аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Уи аахижьҭеи иара ахықәкы амԥсахӡеит, аусзуҩцәа ртәы ҳамҳәозар. Ҩышықәса раҟа аус зуа Аманда Касланӡиаԥҳа лусуратә мш алагоит ашьыжь асааҭ 10 рзы. Лҭыԥ аанкыланы лыдҵақәа рынагӡарахь диасуеит. Иҟоуп амш, ажәабжьқәа рацәаны ианҳамоу, усҟан иаҳа ҳтемп иацҵаны аус ҳуеит, аха иҟоуп убри аҩыза амшқәагьы, иаҳҳәап, ажәабжьқәа анмаҷу, усҟан ҳхала акы ҳхәыцуеит, мамзаргьы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рахь ҳасуеит, еилаҳкаауеит иҟоу-иану ишыҟоу. Ажәабжьқәа анырацәоу, усҟан ҳҽеиҩаҳшоит, дасу ииҭаху алхны убрахь дцоит, иҟалоит, нас, аӡәы акы иаҳа иқәҿиоит, даҽакы, мамзаргьы усшәа изалымҵуазар, ишизалымҵуа ибозар, егьи алихуеит егьи ажәабжь. Убыс еиԥш еиҿкаауп, зегь ҳаицхыраауеит, пату еиқәаҳҵоит, аусура бзиа иаҳбоит, ианалымҵуагь ыҟоуп, уи изы аҭагылазаашьақәагьы ҳамоуп, аха нас зегь ҳаидгыланы убыс еиԥш аус ҳуеит. Ажурналист здырра ҭбаау, зегь зымҽхазкуа, иуниверсалтәу уаҩуп. Иара дахьурхалак зегьы дамаразароуп. Аманда еиуеиԥшым атемақәа рыла ажәабжьқәа еизылгоит, илыҩуеит. Аха еиҳа исзааигәоу, сыгәгьы иақәшәо аҵарадырра атема ауп, лҳәоит лара. Аҵара аминистрреи ҳареи ҳаимадоуп, еиҳарак убри аҵарадырра иадҳәалоу атемақәа рымҩаԥгара бзиа избоит. Ашколқәа раартроума, раркроума, мамзаргьы уажәтәи аамҭазы, нас, коронавирус аситуациа злаҟоу ала, убри ауп еиҳараӡак иаҳаҩуа, усгьы ашәҟәы ҿыц ҭрыжьыма, мамзаргьы иҭзыжьыз дазусҭоу, ианба, ишԥа, убри зегьы аилкаара, насгьы аминистерстваҿы ҿыцрас иҟоу убри атәы ҳалацәажәоит, есымшааира ҳаимадоуп. Аҳәынҭқарратә аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс аколлектив 10-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Рсаит аус ауеит хверсиак рыла: аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала. Егьырҭ аинформациатә хархәагақәа зегьы рҿеиԥш ажурналистцәа рџьабаа дууп. Иҟалалоит аҩны иштәоу хҭыск аныҟалалак аусура ианрыԥхьогьы. Аха иагьа ус иҟазаргьы, рзанааҭ бзиа иахьырбо иабзоураны аусура аӡәгьы мап ацәикӡом. Аҭакԥхықәра ду ацуп, ааи, даараӡа ицәгьоуп, нас, иуҩуа уацклаԥшыроуп, уара акы угәаԥханы иацуҵар ҟалаӡом, мамзаргьы даҽакы амухыр ҟалаӡом, избан акәзар, ари ауаҩы ишиҳәаҵәҟьаз аредакциа иазууазаргьы, нас, убыс еиԥш иазууроуп, изҳәаз абри аинтервиу узҭаз, убри, ну, ииҳәаз шиҳәаҵәҟьаз инаугароуп, нас амц аҵамҵаӡакәа, мамзаргьы аҽхырцәажәара ҟамҵаӡакәа, убыс еиԥш ибзиан иуҩыроуп. Аҳәынҭқарратә аинформациатә маҵзура ҳтәылаҿы аԥҵара иаман иара ахатә ҵакы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аинформациа иаша рыларҵәатәын ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Ицон аинформациатә қәԥара. Аԥсныпресс инанагӡоз аус иацхраауан ҳҳәынҭқарра адемократиеи ахьыԥшымреи асуверенитети рырӷәӷәара. Урҭ хьчатәын информациала. Аинформациатә маҵзура аредактор хада Манана Гәыргәлиа лажәақәа рыла, Аԥсныпресс ианакәзаалакгьы ахықәкы нанагӡон. Аԥсныпресс ҳәынҭқарратә маҵзуроуп, иара иамоуп алшара атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа иаарласны ауаажәлар рыларҵәара. Иазгәаҭатәуп уи еиҳагьы аҭакԥхықәра шрыднаҵо. Ҳарҭ ателехәаԥшра аусзуҩцәа ҳколлегацәа рымш рыдаҳныҳәалоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.